Hi sister, loron di'ak no ksolok ba imi hotu. Espera katak imi hotu kondisaun di'ak no saudavel. Kontente tebes hamutuk ho ha'u Helga Talo ba edisaun ohin nian iha programa Sista. Istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Sista lover sira hotu, la espera katak GMN TV no Nasionál FM sai hanesan matan no tilun ba povu sira iha rai-liur no mós iha rai-laran. So sista lover sira hotu, iha programa Sista mós iha ita-nia artista balun la haluha mós hato'o sira-nia votus parabéns no apresiasaun ba GMN TV no Nasionál FM. So sista lover sira hotu, ita ba informasaun dahuluk nian. Ita ba haree ita-nia artista na'in-rua, Gelson no Bepi, sira mós la haluha hato'o sira-nia apresiasaun ba GMN TV no Nasionál FM. Tuirmai ita ba haree hamutuk. Sista, loron 15 fulan Juñu, 2017 liubá, GMN TV no Nasionál FM 101.1 megahertz mosu hanesan televizaun privadu no komersiál ida ne'ebé mai ho objetivu atu kompleta ho prestasaun no progresu, ho moto Lori Timor ba Mundu. Hanesan labarik ki'ik ida ne'ebé selebra nia aniversáriu ba dala lima, nia prontu ona hamriik ho firme atu hakat ba oin ho velosidade ne'ebé nia iha. Durante nia ezisténsia tinan 5 nia laran, oferese programa oin-oin ba maluk haree-na'in no rona-na'in sira. Entre programa ne'ebé iha, ami mós oferese programa entertainment ida ne'ebé hanaran Sista. Istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Programa ida ne'ebé mai ho objetivu halo promosaun ba talentu arte ne'ebé mak maluk timoroan sira iha. So sista, iha edisaun ida-ne'e, iha maluk artista sira ne'ebé mak fó sira-nia hanoin kona-ba GMN ne'ebé la'o ona to'o tinan 5. Loos duni katak atu la'o to'o tinan 5, presiza hasoru dezafius oin-oin. Maibé, dezafiu sira-ne'e mak sai forsa ba Grupu Média Nasionál hanesan matéria, esperiénsia no bukae ida atu hadi'a di'ak liután ba futuru, atu nune'e sai nafatin ponte ba ema hotu. Gerson Oliveira nu'udar múziku ida, nia sente kontente no orgullu tanba bele hetan ona konfiansa durante ne'e no halo parseria ho GMN TV hahú husi inísiu tinan ida tama ona ba tinan 5. Ideia husi Gerson Oliveira katak GMN TV no Nasionál FM sei hadi'a di'ak liután fallansu ne'ebé mak iha, atu nune'e bele lori nafatin Timor ba mundu. Hanesan ema múzikus ne'ebé parseiru, hanesan mós parseiru ba Grupu Média Nasionál, ou GMN, ne'ebé hahú husi inísiu to'o agora, se la sala agora halo ona tinan ba dala lima. Ha'u-nia haree, ha'u-nia observasaun durante, hanesan ema múzikus ne'ebé sempre halo parseiru di'ak ho GMN. Ha'u sente kontente, orgullu, tanba bele hetan konfiansa husi GMN. Hahú husi tinan ba dala ida nian, to'o iha ba dala lima. Ha'u kontente. Ha'u hanoin hahú husi GMN moris, to'o agora, to'o ona iha tinan ba dala lima. Entaun, esperansa ba ami múziku sira maka GMN nafatin kria fila fali programa liuliu kona-ba arte múzika ninian, hanesan uluk Pro Memória, programa sira barak ke nia foka liu ba iha múzikus. Entaun, ida-ne'e hanesan fó vantajen ida di'ak tebes ba foin-sa'e iha múzikus, hanesan ami ne'ebé ke inklui ona iha indústria múzika Timor. Ha'u hanoin, se atu ko'alia kona-ba hato'o ideia ruma kona-ba atu hadi'a, ha'u sente ida-ne'e sosiedade hotu-hotu, komunidade hotu-hotu ne'ebé hadomi GMN, sempre iha hanoin, no fó hanoin, oinsá atu hadi'a di'ak liután ba futuru. No komunidade ninia hanoin, hanesan ha'u, ema múzikus, ema artista, entaun ha'u hola parte lori sira-ninia hanoin. Fiar katak GMN bele hadi'a di'ak liután fallansu ne'ebé iha, atu nune'e bele hanesan ho GMN nia moto katak lori Timor ba mundu. BEPIFO nia apresiasaun ba GMN TV no Nasionál FM, no mós kru tomak ne'ebé durante ne'e servisu maka'as tebes. No daudaun ne'e tama ona ba tinan 5. Hanesan buat ida karik, labarik ne'ebé mak hatene la'o ona, no hatene ko'alia ona. No nia rasik iha esperansa boot atu nune'e GMN TV bele prodús barak liután programa ho kualidade no edukativu, hodi nune'e bele sai inspirasaun ba ema hotu. Ha'u haree GMN agora iha progresu em termos de liuhusi situasaun difisil. Tanba ita haree katak Covid ne'e iha mós ninia obstákulu boot tebes ba la'ós GMN de'it, maibé ba nasaun tomak. Maibé ita haree katak durante situasaun difisil mós, GMN no nia kru tomak kontinua servisu maka'as, tun ba terrenu, maski ida-ne'e iha mós hanesan risku uitoan ba sira-nia saúde, risku mós ba sira-nia tempu servisu, maibé ha'u hakarak hato'o ha'u-nia salut maka'as ba kru GMN tomak, no mós ba GMN rasik, ne'ebé mak agora atu ba tinan 5 ona, hanesan labarik ki'ikoan ida karik, hatene la'o, hatene ko'alia ona. Maibé ita mós, ha'u rasik esperansa boot katak GMN sei sai mós televizaun ida ne'ebé bele sai, bele prodús programa kualitativu, edukativu, no mós programa sira ne'ebé mak bele inspira mós ema hotu-hotu iha Timor laran, no mós iha rai-liur, atu bele fó fila fali ba Timor-Leste, oinsá ita bele kontribui ba dezenvolvimentu. Entaun, GMN, mai ha'u, GMN nia progresu maka'as, la'ós dehan maka'as loos kedas, maibé iha mós ninia, saida, difikuldades ruma ne'ebé durante Covid, ke ita hotu-hotu bele komprende tanba saida. Tuir ha'u-nia hanoin, em termos de kolaborasaun hamutuk ho artista sira, ha'u haree furak ona, tanba iha mós oportunidade oioin ba artista oioin atu bele mai mós ko'alia iha programa Sista, iha mós kobertura oioin ba programa múzika semanál, no seluk-seluk tan. Ha'u sente saida mak presiza atu hadi'a ne'e mak oinsá atu bele, em termos de servisu hamutuk liután ho artista seluk-seluk, além de mai ko'alia Sista de'it, maibé mós oinsá atu bele komprende loloos saida mak akontese ho artista sira-nia moris, saida mak sira halo, mais ou menos kobertura, além de estúdiu de'it, maibé mós tun hotu kedas ba haree realidade moris. Tanba dala barak mós, hanesan artista, la'ós fali dehan ita moris di'ak ona, não. Ita mós iha difikuldade, moris loroloron hanesan ema baibain mós. Atu nune'e, ema hotu-hotu bele komprende katak moris hanesan artista ne'e la'ós moris ne'ebé wow ona. Maibé liu mós husi ninia ups and downs hotu, ya. Mai ha'u, esperiénsia hanesan artista sempre iha ninia obstákulu. Tanba ha'u mós konta dehan artista foun iha Timor, foin mak sai loloos ne'e 2019. Sei iha nafatin obstákulu oioin em termos de produsaun múzika, release, no mós halo konsertu, tanba durante Covid ne'e, barak liu ita hela iha uma. Entaun, espozisaun kona-ba ita-nia lian, demonstra ita-nia kapasidade atu kanta, atu toka iha públiku ne'e, sei mínimu tebetebes. No, hein katak ita bele hadi'a liután, mai ha'u pribadi katak presiza mós atu oinsá iha konsertu barak liután, para depois bele hanesan buat ida karik showcase, hatudu mós ba públiku ita-nia di'ak ho la di'ak ne'e ne'ebé, para depois ita bele hadi'a, hodi sai di'ak liután. Ha'u pesoál, ha'u sente dalan sei naruk, mai ha'u, no mós ba artista timoroan hotu, tanba ita-nia mundu múzika iha Timor hahú uluk iha tiha ona. Só ke em termos de atu halo osan ho múzika ne'e mak sei mínimu liu. Ita hatene katak ema barak liuliu terjun ba múzika, além de ita tau de'it ita-nia vídeo YouTube, ema koñese ita, maibé oinsá mak atu bele moris hanesan profisaun, sai hanesan artista ida ke bele hetan mós rendimentu ka osan husi múzika sira ne'ebé ita halo. Ha'u sente ida-ne'e mak agora sai dezafiu boot ida. La'ós mai ha'u de'it, maibé ba artista hotu-hotu iha Timor-Leste ne'ebé mak hakarak para hadi'a, la'ós hadi'a de'it, mas hariku liután múzika iha Timor. So, Sista Lovers sira hotu, ita haree ona mensajen husi ita-nia artista na'in-rua ne'ebé ohin hato'o ona sira-nia mensajen. Espera katak liuhusi sira-nia mensajen ne'e bele inspira nafatin GMN TV no Nasionál FM no ba futuru bele sai di'ak liután. Sista Lovers sira hotu, ita ba segmentu tuirmai, iha ita-nia artista senior ho naran Nino Pereira. Nia mós hanesan artista ne'ebé kolabora ona ho GMN TV no Nasionál FM. Liuhusi nia mensajen, nia espera katak GMN TV no National FM bele sai média ne'ebé kualidade di'ak tebes iha ita-nia rai Timor. Tuirmai, ita bá haree hamutuk. Hanesan kantór seniór ida, Nino Pereira mós hato'o nia esperansa ba GMN TV no National FM atu sai nafatin TV ida ne'ebé mak profisionál di'ak liután. Sai média ida ne'ebé hato'o mós informasaun ne'ebé nakonu ho pás, nakonu ho armonia, i média ida ne'ebé mak informativu no komunikativu atu bele inspira tebes timoroan hotu. Sin, ba ha'u-nia haree katak GMN TV ne'e televizaun ne'ebé maka hatudu ninia kredibilidade sai hanesan fontes de informasaun, i fontes de divertimentu, ke ita haree katak hatudu ona buat ne'ebé maka di'ak ba prosesu dezenvolvimentu iha ita-nia nasaun, liuliu maka dezenvolvimentu ba ita-nia média no komunikasaun sosiál. I ida-ne'e hametin tebetebes ita-nia koezaun sosiál, i ita-nia pás no armonia iha ita-nia nasaun ida-ne'e. Sin, ba aniversáriu GMN TV ninian dala lima, ida-ne'e nafatin iha esperansa ba televizaun ida-ne'e atu sai nafatin fontes informasaun ne'ebé maka kredivel, fontes informasaun ne'ebé mak iha akurat, i iha ninia hatudu nafatin ninia maturidade ida, hanesan média ida ne'ebé maka sei profisionál di'ak liután, i sai média informasaun ne'ebé maka bele hato'o informasaun ne'ebé maka nakonu ho pás, nakonu ho armonia, média ne'ebé maka informativu, média ne'ebé maka komunikativu, i bele inspira timoroan hotu-hotu, i nafatin sai mensajeirus ba pás no armonia. Sin, ita haree katak hanesan profisaun artista ne'e, buat ne'ebé maka ita haree katak presiza duni iha ninia fatin. Fatin para atu espresa hanoin, espresa hahalok, hanesan atitude ida nu'udar ema artista. Tanba ne'e maka ha'u haree katak Sista ne'e programa ida ne'ebé mak fó fatin ba atividades artista sira-nian para sira bele espresa ho talentu sira ne'ebé maka sira iha, inklui mós atitude liuhusi atividades ne'ebé maka sira iha para nune'e públiku mós bele akompaña. Tanba ne'e mak ita haree katak Sista ba oin ne'e tenke akomoda hotu interese husi artista timoroan sira, ke sira mós bele sai public figure ne'ebé maka bele kontribui mós ba oinsá ba dezenvolvimentu arte, espesialmente ba arte múzika no arte sira seluk iha ita-nia nasaun. Sista Lover sira hotu, ohin ita haree ona ita-nia artista senior, Nino Pereira, nia hato'o ona nia mensajen. Espera katak GMN TV no Nasionál FM bele sai média ne'ebé kualidade di'ak tebes iha ita-nia rai. So ita ba segmentu datoluk nian, ita bá haree ita-nia artista ida mós ho naran Enia Matos. Nia mós la haluha hato'o ninia prestasaun no ezisténsia ba GMN TV no Nasionál FM. Nia mós espera katak GMN TV bele sai média ne'ebé mak di'ak liután, no bele sai média ne'ebé edukativu, no bele inspira nafatin joven sira ba oin liután. Tuirmai ita bá haree hamutuk. Sista Lovers, iha mós kantora senior ida, Enia Matos, sente orgullu tanba GMN bele kria ona programa barak tebes hodi promove ita-nia artista timoroan sira, no nia fiar katak ba futuru GMN TV sei esforsu no servisu barak liután hodi kria nafatin programa kona-ba arte múzika nian. Hai Sista, hamutuk fali ho ha'u Enia Matos, nu'udar artista timoroan ida. Tuir ha'u-nia hanoin ou observasaun husi ha'u rasik durante tinan lima, husi parte GMN hamosu tebetebes programa barak ida ne'ebé mak tuir ha'u-nia hanoin ne'e kapás tebetebes. Liuliu mós iha programa balu ne'ebé mak dezenvolve, ho dezenvolve liuliu ba iha mundu artista ninian atu bele promove ita-nia juventude sira ne'ebé mak iha talentu barak, programa ida-ne'e husi GMN halo kapás tebetebes. No mós to'o agora daudaun ita hotu bele asiste to'o agora daudaun. Sin, tuir ha'u-nia haree, mezmu foin mak atu tama iha tinan lima, maibé GMN ita ho esforsu maka'as tebetebes atu fó servisu hamutuk, liuliu mundu múzika ninian, la sees husi ita-nia artista rai-laran, ne'ebé mak durante ne'e rasik, GMN rasik kria hanesan programa Sista ninian, múzika semanál, Pro Memória rasik, ida-ne'e kapás furak tebetebes, otomátika lori husi ita-nia rai-laran, no mós ba iha mundu rai-liur. Ha'u-nia esperansa rasik ba GMN, ha'u fiar katak ba futuru GMN sei esforsu maka'as liután, atu bele servisu liután, liuliu husi parte ida ne'ebé mak di'ak tanba nafatin fó apoiu ba artista Timor laran, no mós ba mundu liur, i no mós habelar nafatin informasaun ne'ebé mak durante ne'e akontese iha ita-nia rai doben Timor, bele sai habelar liután iha mundu. Alein Enia Matos, Ameu Barros mós fó nia apresiasaun ba GMN TV, ne'ebé maske foin mak hakat ba tinan lima, maibé nia bele ona hamosu programa sira ho karakter oin-oin. Parabéns ba GMN. Tuir ha'u-nia haree katak durante GMN eziste iha tinan lima nia laran, iha nia programa avansadu tebetebes, programa ne'ebé maka fó informasaun ne'ebé ba ita-nia povu sira bele haree ho di'ak, ho informasaun sira ne'ebé maka povu sira hetan ho situasaun ne'ebé mak nasaun enfrenta. Liuliu programa sira ne'ebé mak GMN fó sai ne'e kapás tebetebes, hanesan programa lokál sira ne'ebé maka iha rai-laran, hanesan ligadu ba iha asuntu sosiál sira ne'ebé maka ajuda ema kiak, programa hadomi, no mós programa sira seluk tan, kona-ba ligadu entertainment nian, hanesan Pro Memória, Sista, no mós sira seluk ne'ebé maka durante ne'e GMN prodús. Espera katak ho ezisténsia ba GMN ba tinan lima nian ne'e, bele hadi'a liután nia kualidade, hadi'a liután nia informasaun ne'ebé adekuadu liu, bele eduka ita-nia povu sira, liuliu ita-nia povu sira ne'ebé mak hela iha área rurais, sira ne'ebé mak seidauk asiste informasaun ida ne'ebé mak di'ak, haklaken liután GMN nia informasaun sei sai kredivel di'ak liután iha sosiedade nia leet. Liuliu programa sira ne'ebé maka agora daudaun GMN halo hamutuk ho ita-nia parseira sira, hanesan iha instituisaun Estadu, no mós iha instituisaun privadu sira. Programa sira ne'ebé mak trasa kapás tebetebes ligadu ba ita-nia foin-sa'e oan sira, no mós ema sira ne'ebé mak profisionais, hanesan iha programa diplomat, mós programa sira ne'ebé maka feto sira ne'ebé mak iha prestasaun, kadeira, feto iha kadeira, no mós relijiaun sira ne'ebé maka durante ne'e juventude sira partisipa iha atividades karidades, no mós programa sira ne'ebé maka fó sai liuliu ba ita relijiaun sira hanesan programa tersu, reza tersu nian, iha fulan Maiu, no mós fulan Outubru, ou atividade sira seluk ne'ebé GMN halo ne'e kapás. Espera katak iha tempu mai ho ezisténsia tinan lima ne'e, GMN semakin avansa ou di'ak liután ba futuru. Parabéns ba GMN, aniversáriu ba tinan lima. Parabéns. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. GMN, lori Timor ba mundu. So Sista, nafatin akompaña programa Sista, hafoin pauza balu tuirmai. Hai, Sista Lovers sira hotu, obrigada sei nafatin akompaña nafatin iha programa Sista. Agora ita bá fali ita-nia grupu banda ida ho naran City War. Sira mós kompostu husi joven foin-sa'e sira, sira la haluha hato'o sira-nia tuis parabéns aniversáriu dala lima nian ba GMN TV no Nasionál FM. Tuirmai ita bá haree hamutuk. Obrigada Sista, sei nafatin ho ami iha Sista. Istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. So Sista, hanesan juventude feto timoroan ne'ebé envolve an iha arte múzika nian, iha indústria múzika rai-laran, fó sira-nia orgullu no apresiasaun, tanba durante ne'e iha kooperasaun di'ak tebes ho GMN TV. Em primeiru, ami sente, ami apresia tebes tanba bele hetan oportunidade ida-ne'e. Ami mós sente orgullu tanba GMN iha objetivu ida atu halibur artista sira ne'ebé maka barak ne'ebé iha ona, maibé seidauk hetan oportunidade atu show sira-nia talentu iha televizaun sira, maibé agora ida-ne'e ami sente hanesan, ami sente kontente tebes tanba oportunidade brillante ida-ne'e halo ami bele hatudu ami-nia talentu ne'ebé mak natoon, atu ema hotu-hotu mós bele sente katak feto bele, tanba iha ami banda ne'e ami kompostu husi feto na'in-ualu ne'ebé maka mai ho skill oioin hanesan. Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Sista Lovers sira hotu, ohin ita haree ona ita-nia banda múzika sira hato'o ona sira-nia mensajen. Liuhusi espera katak sira-nia mensajen ne'e bele ba oin liután, GMN TV no Nasionál FM bele sai di'ak liután no sai média ne'ebé kualidade iha ita-nia rai-laran no mós iha rai-liur. Tuirmai ita hakat ba ita-nia segmentu ikus liu, iha ita-nia grupu banda múzika foun ne'ebé ho naran Neurtura. Neurtura ne'e la iha signifikadu, mai husi uma-lisan rai-klaran no rai-ulun. Liuhusi naran Neurtura ne'e kompostu mós husi joven foin-sa'e sira. Mai ita bá haree hamutuk, sira mós la haluha hato'o sira-nia mensajen ba GMN TV no Nasionál FM. Tuirmai ita bá haree hamutuk. Iha mós grupu múzika ho naran Neurtura. Naran Neurtura ne'e la iha nia signifikadu, maibé nia hanesan lian ida ne'ebé mak sira foti husi sira-nia lisan, hanesan rai-ulun, rai-klaran, bele liga mós ba rai-liur. Tan ne'e mak hanaran sira-nia grupu múzika ho naran Neurtura. Grupu Neurtura. Neurtura ne'e hanesan lian ida maibé la iha signifikadu. Neurtura ne'e ami foti husi lisan ida, lisan parte rai-klaran nian. Tanba ne'e ami tau naran grupu, signifika katak rai-klaran bele liga husi rai-ulun, bele mós liga husi rai-ikun. Entaun ami tau naran Neurtura, maibé nia la iha signifikadu importante ida iha laran. Hanesan joven, joven ita hatene katak agora ne'e ita tenke envolve ita-nia an ba iha atividade pozitivu sira mak barak liu. Atu nune'e ita bele kontribui ba dezenvolvimentu. Hanesan ne'e maka ami-nia inisiativa ne'e katak saida mak ami iha. Oke, ami dehan ami ne'e kuaze maioria ne'e gosta múzika. Entaun ami iha inisiativa harii tiha grupu múzika ida, ne'e maka múzika, ne'e maka ho grupu Neurtura ne'e objetivu katak ami hakarak halibur hamutuk ho grupu ne'e para atu dezenvolve ami-nia an liuhusi múzika. Olá, Sister Lovers, keta haluha asiste nafatin programa Sista iha kanál GMN TV. Istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Hanesan foin-sa'e rai ida-ne'e nian, sira mai ho objetivu atu promove no dezenvolve di'ak liután sira-nia talentu iha área múzika nian. Ya Sista, ida-ne'e mak informasaun ba edisaun ohin loron nian. Hein katak, husi informasaun hirak-ne'e bele inspira Sista Lover sira. Obrigada wa'in mós ba maluk artista sira ne'ebé fó ona opiniaun ba ezisténsia GMN TV no Nasionál FM ba dala lima. Ita-boot sira-nia ideia, sujestaun mak bele hafoun no haboot Grupu de Média Nasionál. Parabéns ba aniversáriu i adeus. Sista Lover sira hotu, ohin ita haree ona mensajen lubuk hira husi ita-nia artista foin-sa'e sira. Sira mós hato'o ona sira-nia mensajen hirak-ne'e. Espera katak GMN TV no Nasionál FM ba oin bele sai média ne'ebé kualidade, no bele sai média ne'ebé maka di'ak liu iha ita-nia rai-liur no mós iha rai-laran. So Sista, dala ida tan, ita hato'o ita-nia apresiasaun ezisténsia dala lima nian ba GMN TV no Nasionál FM. Espera katak ba oin, ita-nia artista sira bele kolabora hamutuk ho GMN TV no Nasionál FM. Obrigada barak, Sista Lover sira hotu. Obrigada barak mós ba ita-nia artista sira ne'ebé ohin hato'o ona sira-nia mensajen lubuk hira ba GMN TV no National FM. La haluha mós hato'o mós parabéns aniversáriu dala limak nian ba GMN TV no National FM. Ha'u Helga Talo, hasees han husi ita-boot nia futar oin i adeus.